Innuttaasut 17-ileereersimasut 60 procentiisa persortartinneq siorasaarneqarnerluunniit misigisimavaat. Angutit ilisarisimanngisaminnit persortarneqarnerusartut arnat aappaminnik persortarneqartarput. Angerlarsimaffimmi persortaasoqartillugu meeqqat amerlasuutigut isiginnittuusarput. Inersimasut 37 procentiisa isimmитsinneq, tillutsinneq anaalertinnerluunniit misigisimavaat. 15 procentiisa sakkortuumik persortartinneq, toqqusassitsinneq, savilersorneqarneq aallaasersorfigineqarnerluunniit misigisimavaat. Ukiut marluk qaammatillu marlunngorput massakkut pisimaneraninngaanniit. Tiimi tamaviat tassuuna tamaat eqqaamaqqissaarpara. Taamani ullaaq iterninninngaanniit unnuk tigusaanissamut tungaanut. Taava isertitsiviup parnaarussat, tassami politiit isertitsivianni iserama sinilernissamut tungaanut suut tamaviat, suut tamaasa eqqaamavakka. Soorlu ila eqqaamaqqunneqartut. Arnaq agguaqatigiissillugit arfinileriarluni arfineq-marloriarluniluunniit angummit qimagunniartarpoq. Taava ima aperinaveersaartariaqarpoq: Soormiuna qimaannanngikkaa? Uanga nammineq arnatut asanninneq angisoorujussuuvoq, tassani angitimmik aamma erligisoorujussuanngoreereernikuugakku. Ullumikkut takorloorlugu. Ja. Annaanissaa annilaangajuaannaavinnikuueersimavara. Tassa naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit persuttaasarneq unitsinniarlugu suliniutaat assigiinngitsorujussuupput. Pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu persuttaasarneq aamma naligiinngitsitsinermi pilersitsisut taanna qiviarniarneqartarmat. Tassa persuttaasarnermut, persuttaasarnerup suuneranik paasititsiniaaneq pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Pinaveersaartitsinerit pisariaqarluinnaqqissaartut ingerlaneri arlaatigut tapiiffiginiartarpagut, oqallissaarinerni assigiinngitsunik peqataaniartarpugut. Tassa persuttaasarneq unitsinniarlugu suliniuteqarniarutta eqqartuinnarlugu unitsissinnaanngilarput. Annertoorujussuarnik assigiinngitsunik unammilligassaqarpugut tassani. Minnerunngitsumik aamma arnat angutillu atugarisaat qiviassagutsigit, soorlu illoqarfimminni imaasiallaannarlutik angerlarsimaffimmi allamik nuussinnaanngillat. Najugaqarfissat amigaataapput. Taavalu aamma qanoruna persuttartissimasut qimarnguvissaat amigarlutik nunatsinni illoqarfinni tamanna peqanngilagut. Taavalu aamma immaqa assersuutigalugu suliffeqarfinni persuttaanermut arlaatigut unitsitsiniaanermut politikkeqartoqanngilaq. Angutit persuttaasartut periarfissaat. Taakkua katsorsartinneqarnissaminnut saaffiginnissaanik peqarunanngilaq. Pingaaruteqarpoq tamakkiisumik qiviassagutsigu politikkip tungaaninngaanniit, tassa politikkikkut aningaasaliiffigineqarneq sinaakkut tassa siuinillu pingaaruteqarluinnaqqissaartoq. Taamaattumik ataasiaannartumik uanga oqarsinnaanngilanga persuttaasarneq qanoq unitsinneqarsinnaanersoq. Kisianni tassa tamakkiisumik pissutsit tamaasa inuiaqatigiit iluanni pissutsit qiviartariaqarpagut. Sooq maaniippunga? Taanna imatut akissavara. Aalakoorneq pisuulluni. Kamarujussuarluni, ila kamarujussuarluni qaartoortutut pilluni. Taava toqutseriartutut naliligaalluni imaattorni. Eqqartuussaanikuuvunga taamatut. Ukiut pingasut qaammatillu arfinillit pillagaavunga maani. Tassa pissutaanerpaasimassaaq ukiut 12 matuma siornatigut. Oqarfigineqarnikuuvunga imaattoq: Inummut allamut oqaqqusaananga. Uagut marluinnaalluta ilisimavarput taanna. Taanna isertuussaq. Inummut allamut oqaqqusaannginnera pisuulluni. Imileriartuarluni, kamak pinngoriartuarluni qamani. Taava naggataatigut qaartoorluni. Tassa taannarpiaq uanga pisuussavara. Ila inummut allamut oqaqqusaannginnera. Imaattoq. Qamaniittuaannarpoq. Oqaatigeqqusaanngimmat. Iluamik maluginiagaqarnikuunngilanga persuttaasarninni. Taamaallaat annikitsumik soorlu nuliara isigaatigut tukerujussuarnikuuara. Kamallunga. Aalakoorlunga kamallunga. Tassa taamanikkut qaartuullarama. Tassa ajornartorsiutigalugu paasivara aatsaat. Kisianni siornatigut aatsaat oqarpunga ila nuliara taamatut pinikuuara. Imaluunniit arlaannik ila aamma oqartarnikuuvugut. Imatut persortarnagu. Kisianni taamanikkut qaartoorama ulloq taanna. Tassa taanna persortaanagu. Taava aamma soorlu tarnikkut alinnersitsinerulluni. Uanga taamatut naluarpara. Taamaattumik tassa taamatut eqqartuussaavunga. Ukiut marluk qaammatillu marlunngorneq massakkut pisimaneraninngaanniit. Tiimit tamaviat tassuuna tamaat eqqaamaqqissaarpara. Taamani ullaakkut iterninninngaanniit unnuk tigusaanissamut tungaanut. Taava isertitsiviup parnaarussip tassami politiit isertitsiviani iserama sinilernissamut tungaanut suut tamaviat, suut tamaasa eqqaamavakka. Soorlu ila eqqaamaqquneqartarpoq. Puigorsinnaanngilakka. Immaqa inuuninni puigunngisaannassavakka. Ulloq taanna pisimasut. Kalaallit meerartaasa 2009-mi oqaatigaat arnat 0-imiit 14-it angullugit ukiullit anaanaasut 16 procentii aappaminnit persuttagaasartut. Aappariinnerup iluani nakuusartoqarsimagaangat, patsisaanerusarpugut una, immaqa imigassaq aqqutigalugu ikiaroornartorluunniit. Imaluunniit imminut qamuuna silverimik taasartagaat. Taanna tatiginnissinnaaneranut imaluunniit taanna uagaangat. Taava arnaq pissuutinneqakkajuttarpoq pissutigalugu ilaatigut amerlanertigut angutip aqutsiniarnera taavalu pissaaneqarniarnera tassuuna ersittarami. Sunniuteqartartupilussuuvoq taamatut aappariissakka iluminni persuttaaffiusumik inuugaangamik. Ilaqutariit aamma sunnerneqartarput. Ilaqutariit taakkua nalunngisaat qanigisaat taakkua aamma sunnerneqartarput. Soorlu taanna paquminartuunissaa avammut nalunaarutiginnginnissaa iluminni pigaangat, taava iluminniittarpoq qaarnissaata tungaanut. Taamaanngippat meeqqat ajoqutissaqqaarput. Imaappoq meeqqat sakkortoorujussuuvoq meeqqanik sunniuteqartarluni sakkortuumik. Anaanartik imaluunniit qanigisartik, ingammik anaanat ataataluunniit taakkua arlaannaalluunniit annersarneqaraangata meeqqamut ikinnguuttarput. Taanna meeqqat annilaanganermik taavalu imminut pisuutinnermik peqalertarput. Tassa taanna aamma pilliutigineqartoq, offerit taanna taasaq. Taavalu taanna annersaasoq. Taakkua trekantimik iseraangamik imaat. Inuk peqqittoq kaavittussaagamik aqqusaalaarlugillu. Kisianni taakkua aamma taamatut annersartittoq, angullu annersaasoq. Ilaatigut aamma kissalaamik nillertumilluunniit pissuseqaleraangamik ersiutigisarpaa angut immaqa assersuutigalugu angutaappat. Taanna annersaasartoq arnamut. Nilleraangami pissutsimigut qannilaarani tassani arnami. Taava arnaq ulapittarpoq, taanna angummut maniguulluni, aaqqinniarsaralugu ilami aamma imminut pisuutikkajuttarpoq uanga arnatut anaanaalluarsimannginnama, suliassakka neriassat ima neriassiorneq nalusimavara ila mangioruusarluni iluminni nammineq nungukkiartuarluni. Taava aamma annersartereeraangami taamaattoq arnaq. Taanna angut kissalaamik nalligusunnilluni pigaangat, taamaalioqqissanik neriorsorlugu. Taava arnaq killormut aamma saattarpoq, krænkerinngortarpoq. Inuk peqqittup killiliilluni taakkua pinaveersaartittarpai. Imaluunniit siunnerfeqarluni ajunngitsumik. Nalunngilaa qamuuna suna ajortua, sunalu ajunngitsua. Immikkoortip pillattarpai. Killissaa inuk qaangerumanagu. Imminullu aamma killissanik mianeriutigalugu. Meeqqanut tunngatillugu meeqqat sakkortoorujussuarmik aamma tigusarpaat anaanartik. Isiginnaaraangamikku annersartittoq. Oqaatsinnik nakkarsaatinnik tunineqartoq. Illuatungaanilu aamma meeqqatut ineriartornissaraluaq atuarfimmi inuiaqatigiinni. Unittarpoq. Nakkutigilertaramik isigalugillu angajoraatit qanoq imaat. Sakkortuumik persuttaaffiusumik isumagalugu ullormut ataata imerpat, imannak anaana timaatigut takusinnaasarpaat atuarlugillu ullumikkut angajoqqaakkasuppit. Tassa taakkua ineriartornissaminnut akornutaasarput. Taakkua inersimasut eqqumaffigiunik, taavalu ima saaffiginnillutik imminnut nassuerutigalugu ilumut annersaasarpunga ikiortikkusuppunga. Paquminartuujunnaartarlugulu taamatut akuerigaangamikku taava aamma meeqqat ineriartoqqilersarput. Angajoqqaatullu taakkua akisussaaffik inersimasut tigugaangamikku meeraq ineriartoqqilertarpoq peqqittumik. Kisianni aamma taakkua eqqumaffigissavagut meeqqat tassani persuttaaffiusup iluani. Toqqortaqartaramik qarattaminni. Taakkua aamma suliaritinnissaat piaartumik pingaarpoq. Atuarfimmi iluamik malinnaassapput. Persuttaasartumik aappaqaraanni. Ja. Aallartiinnavissaq qanoq iliuuseqartariaqarpa siullerpaamik patiternermilluunniit, qanoq innermilluunniit, saaffigsarsiussalluni, oqaloqateqassalluni, qimavinnianngikkaanni ingerlaannaq. Tassami neriorsuisarnerit eqqiitinneqarneq ajorput. Neriorsorneqartarnerat. Kisianni aamma arnat uanga isuma ilimagivara, uanga nammineq arnatut. Asanninnera angisoorujussuuvoq tassani angutimik aamma erligisoorujussuanngoreereernikuugakku. Ullumikkut takorloorlugu. Ja. Annaanissaa annilaangajuaannaavinnikuuereersimavara. Annersartikkunnaarnassunga katsorsartikkusuppunga. Kisianni aamma tassinaartigu nammineq akileqquneqarnera narrannartukuluuvoq uangaalluni, akissaqanngilanga illumik akilersuugut nerisassaqarpugut, meeqqat atisaqartariaqarput, imigassaqartariaqarpugut, pujortartariaqarpugut. Ila. Suut tamaasa akilertariaqarput. Taamaammat katsorsarteqqaannginnera sivisoorujussuassiuk. Uannut ajornartorsiutinngornikuuvoq qiternannut inersimasutut illersuisinnaanngitsutut inissisimalernikuugama nammineq inuttut qamuuna. Meeqqat alliartornerini aamma qanitsigisisarpat. Isumaqartarpugut siullermik paasineq ajorpaatigut unnuaagami. Kisianni soorunami meeraagami tusaasarsimavaat. Taamaammat sunniuteqartukuluuvoq ajornartorsiutaasoq. Katsorsartilerama uanga nammineq kanngigalugulu, ersigalugulu, sumut isilernerpunga, pissanganikuuvunga, nalivikkakku sumut isilernerlunga, kisianni katsorsartikkusuttukuluullunga. Oqaatiginaveersaarlugu oqarfigisara oqaleriarlarput. Aamma uanga katsorsartilerpunga. Taava taamaasillunga, nå, taava ajortigisimanavianngilaq katsorsartinnissaq. Kisianni aamma taamanikkut tapersersortussanni ujarlerneq nalivunga. Taamaammat tassa qiternakka uiga ima ningiorpullu. Taavalu sulisut katsorsartinnikut aamma taakku tapersersorpaat. Persortaanermi imigassaq annertoorujussuusarpoq soorlu imigassartorsimasut persuttartittut aammalu imigassartorsimasut persuttaasut ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Persuttaaneq assigiinngitsorujussuusinnaapput kisianni maanna nalinginnaasumik nalunngilarput tillutsikkaanni imaluunniit isatsikkaanni taanna annersaaneruvoq persuttaaneruvoq aamma isimmivitsikkaanni. Kisianni aamma persuttaaneq allaasinnaavoq soorlu kinakkut qisersinnaavakkit. Taanna aamma persuttaanermut ilannguttarpoq. Persuttarsissimagaanni ajunnginnerpaajussuuvoq pulateerarfimmi saaffiginnilluni ornigulluni. Taava tassani pulatiineq apersorneqassapput. Uani pingaarneruvoq ima kina persuttaasimanersoq. Kina persuttaasuusimasoq. Aamma sumi takunnittoqarsimanersoq. Aamma sooq. Arlaannik tilluusaraanni imaluunniit ajoqusersimagaanni persuttaanermut assilineqartarpoq taanna persuttarsimasoq. Qanoq. Uppernarsaatitut suliassamut ilanngunneqartussaammat. Soorlu ajoqusersimagaanni, tilluusaraanni imaluunniit anniaateqaraanni nakorsiartarput. Taava nakorsap misissussua taakku ajoquserneri. Pinerluttulaarmi inatsimmik allassimasut. Tamakkuninnga unioqqutitsigaanni tassa pisortaasut soorlu uagut politiit suliarisussaavarput. Tassani akiligassamik imaluunniit arsaarinnissutinik parnaarussivimmi pineqaatinneqarsinnaapput. Politiillu isumaginninnermullu pisortaqarfiit suleqatigilluartorujussuusarpugut, soorlu angerlarsimaffinni perorluttuliorsimasoqartillugu ornigukkaangatta takusinnaagutsigu meeraqartoq, angajoqqaat imaluunniit paarinnittut aalakoorpata. Socialvagtimut sianertarpugut. Taava socialvagti takkuppat aalajangissuaa meeqqat qanoq ilineqassanersut. Tassaniinnassanerlutik imaluunniit inissittariaqarnerlutik. Aamma inuusuttuaqqanik 18-ineqanngitsunik, meeqqanik 18-ineqanngitsunik apersuissaagaangatta. Socialeqarfimminngaanniit sulisut takkuttarput. Apersorneralu, apersortinneralu tusarnaartarput. Imannak ilaasarput. Anaanat tunumiut sisamaagaangata ataaseq aappaminnit persuttarneqartarpoq. Kisitsisinit Nuummeersunit tamanna marloriaataavoq. Persuttarnerit 750-iniit 800-t tungaanut amerlassusillit politiinut ukiumut nalunaarutigineqartarput. Innuttaasut amerlassusaanut naleqqiukkaanni Kalaallit Nunaanni persuttaanerit Danmarkimit pisartunit tallimariaammik arfinileriaammilluunniit amerlanerupput. Politiit 2011-imi angerlarsimaffinni eqqissiviilliornernut 3077-eriarlutik orniguttarput, taakkunanilu ornitaat 442 meerartaqartuullutik. Volden er, at en mand er typisk større og stærkere. Så det, en kvinde vil Angut persuttaanermi anginerullunilu nakuunerukkajunneruvoq arnallu persuttarneqarnissaa ilimanarnerusarluni. Arnat amerlanerusut uiminnit uikuminnilluunniit toqunneqartarput. Angutinut persuttaasarneq suujunnaarsinniarsarinngilluinnarpara aamma taakkua taama ilungersunartigimmata. Arnalli amerlanerpaartaatigut persuttarneqarnerusarput. Arnat amerlaneroqisut persuttarneqarnertik toqqutigisarpaat. Arnaq angummit qimagunniarsaritilluni toqunneqartarpoq. Taamaasiorniarnerminilu navianartorsiornerpaasarluni. Arnaq agguaqatigiissillugit arfinileriarluni arfineq-marloriarluniluunniit angummit qimagunniartarpoq. Taava ima aperinaveersaartariaqarpoq: Soormiuna qimaannanngikkaa? Arnammi arlalippassuariarlutik misiliniarsariuarput. Imami aperigaanni assigiinnarpaa: Sooruna arnaq asasani qitornami anaanaat annersartaraa? Sooq taama iluarinngitsiguniuk qimaannanngilaa? Apeqqutigisartakkanit allaanerusumik aperisarnissaq pingaaruteqarpoq. Annersagaasoq pisuutinneqakkajuttarpoq, uffali alla ulorianarneroqisoq ajorluinnartumik atugaqartitsisartoq. Qanoq ingerlariaqqittoqarnissaa pillugu apeqqut inummut ataasiakkaamut inuiaqatigiinnullu avinneqarsinnaavoq. Arnaq meeqqanut tunngatillugu isumassuinerpaasarpoq. Angut persuttaasartoq illumit peerluni allamut nuutsinneqassasoq Schweizimiunnguatsiarpoq misilinneqarsimasoq nalunngilara. Nutaamik eqqarsartoqartariaqarpoq arnarmi pingasunik paarisarialinnik qitornalik illumit nuutsissallugu ajornaattuinnaanngilaq. allatut eqqarsartoqartariaqarpoq, allanngortoqarnissaami pillugu arnaq ataaseq kisimi akisussaatinneqarsinnaanngilaq, taannaallunimi ajornassaqaaq. Oqareernittut arnap persuttagaasartup arlalippassuariarluni qimanniarsareerpaa oqartussanillu, soorlu politiinit allanilluunniit illersugaalluni ikiorneqarsinnaasuuguni qimavinnissaa periarfissaqarnerussagaluarpoq. Aappariit naligiisinneqarneruleraangata persuttaasarneq annikinnerulersartoq Sverigemi ilisimatusarnikkut takuneqareerpoq. Naligiissitaanerup asaqatigiiffiunerusup aappariinnerullu asanniffiusup qanoq ittuunissaa pillugu imaluunniit angutit arnallu akornanni suiaaqatigiilluunniit akornanni aappariinnermi qanoq naligiiffiunerusinnaanersoq eqqartorneqarnissaat uanga kissaatigissagaluarpara. Hvordan kan man blive mere lige mænd og kvinder eller samme køn imellem hinanden i et forhold? Uagut isumaqanngilaanga suli ileqqutoqqagut soorlu kalaaliminertorneq, asiliartarneq, suli naleqartitatsinni pingaaruteqartilluta oqaatsigut tammarnavianngillat. Kalaallisuuliortarpugut ileqqugut atortillugit oqaatsigut atortuassavagut. Taakkua ileqqugut naleqartitagut timitaliinerminnik tammatsaaliuinerummata. Ila paasivinga. Pingaartorujorujussuuvoq erligisagut naleqartitagut aamma malersortuarnissaat. Aamma taamaattumik soorlu uani persuttaasarneq eqqarsaatigalugu apeqqutilliisoqarsinnaavoq sooruna persuttaasartugut. Assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaavoq. Kisianni isumaqarpunga pissuteqanngilaq inunnik allanik sunningaasimanerput. Inuiaavugut tamatta arlaatigut assigiissuteqarpugut. Oqaatsitigut paasinngikkaluarluta. Kalaallit aamma taanna pikkoriffigisorujussuuaat. Tuluttut oqalussinnaanata feriaraluaraangamilluunniit kammattaartuaannaavipput. Qungujunneq, ileqqulersorneq, oqalunniarneq, inuppalaarneq. Tassa taakkua inummiit inummut ataqqeqatigiilluni ineriartortitsiffigiuartoq. Taamaattumik persuttaasarneq taanna eqqarsariartaatsikkut allanngortinniarutsigu annertunerujorujorujussuarmik naleqartitagut eqqartortariaqarpagut. Uanga inuuninni suut naleqartippakka ikinngutikka paarisinnaanissaat, ataqqinninnissara, imminut ataqqinerunissara, tatigilerunernissara, inussiarnisaarnissara, nuannaarnissara, nuannersunik kaammattuinissaq. Tamakkua naleqartitat annertunerujussuarmik eqqartortariaqarpagut. Persuttaasarneq eqqartorneqarnera pisariaqarpoq kisianni aamma illuatungilerneqartariaqarluni. Taanna kisiat eqqartornagu illuatungilertariaqarparput. Qanoruna isilluta allanngortinniaripput qanna. Sianissutsitsinni aallaavipput. Persuttaaneq ilaqutariit iluani. Soorlu assersuutigisinnaavarput, soorlu uisoq nuliani annersaruniuk annertuuppat. Taava tigusarineqarsinnaavoq, sassartinneqarsinnaavoq, tigummisaasinnaavoq, taavalu eqqartussaaguni inissiisarfimmi inissisimasut inerneqarsinnaavoq. Taanna soorunami ilaqutariit iluanni taanna sunniuteqarsinnaavoq assigiinngitsorpassuarnik. Uiusoq suliffeqaruni anstaltimiikkunni sulisinnaanngilaq. Isertit taakku annaassavai. Meeraasut ataatartik tassami tiguneqassaaq parnaarussaallugu ila. Taanna meeqqanut aamma sakkortusinnaavoq misigissaq. Neriunnartorujussuuvoq inuit eqqarsalaarlusi soorlu aamma imigassartorsimagatta isumaqatiginngippugut aamma imigassartortinnata aalakoorunnaarutta oqaloqatigigutta. Kingumut tunualaarluni soorlu susoqartoruna, anersaartoriarluni eqqarsaatigaarlugu aamma aqagu aalakoorunnaarutta oqaloqatigikkutta ajunnginnerussaaq. Tamatta inuttut akisussaaffeqarpugut persuttaaneq unitsinniarlugu. Arnat 50-it Nuummi qimannguimmik 2012-imi atuipput qitornaasullu 44 ilaasimallutik. Qimannguinnut saaffiginnittut 28 saaffiginneqqittuupput, tassa arnat taakkua minnerpaamik ataasiarlutik saaffiginnereersimasuupput. Arnat 32 50-illu akornanni ukioqarput. Arnat pingaartumik timikkut tarnikkullu persortagaallutillu naalliutsititaasut qimannguinnut saaffiginnittarput. Persuttaanerit siorasaarnerilluunniit ikinnerpaamik affaat imigassartortoqarnerani aangajaaruutitortoqarneraniluunniit pisuupput. Aappariilluni qanittut oqaloqatigiippallaarsuunngikkaluarluni imminut inuttut pikkoriffik suunuku. Ujartornerusariaqarpakka. Taava aamma assersuutigalugu massakkut akueriinngissuteqarutta massakkeqqinnaaq una akueriinngissutegivarput. Taava qanga pereersimasoq ilannguttariaqanngillat. Taakku uani atorsinnaannginnamik, taakkua avissaartitsiartuinnartarput, ungasillitsiartuinnartarput. Taamaammat iluaqutaavoq massakkeqqinnaarneq sunaana pillugu isumaqatigiinngissuteqartugut. Sumiluunniit oqqassuteqarsinnaavugut aaqqinniagassatsinni imaanngitsoq inuttaa imaappoq, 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 immaqaluunniit uanga imaappunga, imaappunga, imaappunga. Taanna pinngikkaluarlugu una aaqqinniagassat iluarsisaassat oqaasinngortillugit massakkut nuannaanngilanga illit pisuunngilatsit ila. Akisussaaffeerujussuaq meeraalluunniit tigusimagami kanngusunnerit pisuusutut inissisimanerit. Aamma tassani alliartuinnareeqqinnikuuvoq annersartittarnermut. Qanoq kanngusuneq angitsigisoq kisimi nunarsuarmi taamaattuusoraluni. Niaqulaalernersugaana. Kisianni eqqarsaatigalugu tamakku ullumikkut, ja, paariuaanagassaavara uanga. Annersartinnginnissara uanga nammineq akisussaaffigaara. Katsorsartinneq. Tassa taanna iluaqutissaq pingaarnersarigunarpaat. Tassa sakkussaq pitsaanerpaaq immaqa imminut suliarineq. Ja, imminut suliarinngikkutta pissutsit allanngornavianngillat. Katsorsartinnitsinni taanna isumaqarpunga iluarsisoq. Tassa katsorsartinnitsinni annippara taanna. Aamma inunnut allanut oqaluttuarisinnaavara. Qanoq imminut isiginiaqqaarnissara taanna. Qanoq pingaaruteqartigisoq ilikkarpara.